TNS 5 gêm ar y trot yn ennill. Carmarthen 7 gêm heb colli eto. Dyna pam mae gêm yn pwysig iawn, bydd y gêm yn hynod o gystadleuol, dwi'n sicr am hynny. I said we've had a few, I think 5 results, 5 wins on the bounce, so we're getting there again, but there is still room for improvement. Mark Wisby yn rhoi'r arwydd I ddechrau'r gêm. Seintiau newydd ar gig gynta yn erbyn Caerfyrddin, ac mae'r record Caerfyrddin yn I 7 gêm gyngrair gynta y tymor yma yn well nag yn I tymor gorau erioed nhw yn y gyngrair, sef tymor 2000 ac 1 pan nathon nhw orffan yn drydydd. Bryd hynny mi ddaru nhw ennill 4 o'i 7 gêm gynta. Y tymor yma maen nhw wedi ennill 5 o'i 7 gêm agoriadol. Dyna Nathan Cottrell. Fo sgoriodd y 2 gôl I Gaerfyrddin, yr unig dro iddyn nhw guro'r seintiau yma ar bar Cwain Dew yn y 5 tymor dwytha, a hynny mewn buddigoliaeth o 2-1 ddau dymor yn ôl. Rysgo. Tuag at Carter rwan ta. Carter. Ond mae hwnna'n hawdd I Thomas. Wel, oedd yr ymgais y fanna I ennill y bêl gan Wild braidd yn drysgol, a mae Neil Thomas yn dangos be mae o'n I feddwl o'r hyn nath Wild. A Mark Wisby yn cael gair bach efo Mike Wild ynglyn â'i ymgais o I ennill y bêl o groesiad Alfie Carter. Ie, Thomas wedi dal y bêl yn I ddwylo, ond Wild yn wyllt iddyn ni. Ken McKenna, rheolwr y seintia. Tîm McKenna'n gorfod amddiffyn ar hyn o bryd. Easter at Chris Thomas, pas daclus yn ôl I Easter, a croesiad ar olwg gan Easter hefyd. Dyma chi gyfle o bosib. Mae'r ergyd gan Palmer I gafodd I tharo lawr, a rwan y croesiad i'r canol tuag at Hicks. Dyma chi gyfle I Hicks o'r bodiad gan Harrison, a rwan cyfle arall o bosib, ond dyna diwedd. Mae'n dod oddi ar Easter, a Harrison yn dod i'r adwy i'r seintiau newydd. Y cyfle cyntaf da ni wedi cael, a ni wedi cael bron I 9 munud. Dyma'r cyfle unwaith eto, mi ddoth yr ergyd gan Hicks, oedd wedi curo Holmes, nath o ddim curo y golwr Harrison, a wedyn bu bron i'r bêl gyda'r Jamal Easter, ond dihangfa i'r seintiau, a chyfle cynta'r gêm I Hicks. Dafled i'r seintiau eto. King I Carter. O, Carter wedi troi'n dda heibio I Richard Hughes. Mae'n dod oddi ar Hughes ac yn mynd am gic gornel. Gic gornel gynta'r gêm. Tybeddau Mike Wild fydd y targed o'r gic ma gan Holden. Wel, oedd hi'n gic sal, ond falle fydd yna gyfle fan I ni Lea gyda'r ergyd. O, at Neil Thomas yn arbed y bêl ar yr ail gynnig. O, dwi'n meddwl mae wedi cael ei anafu wrth iddo fo arbed y bêl ar yr ail gynnig. A dyna reolwr y Trallwng, Tommy Morgan. Pnawn o seibiant iddo fo I dîm wedi cael gêm gyfartal yng Nghei Conna neithiwr. Ac wrth gwrs mae gan Tommy Morgan gysylltiad efo'r 2 dîm sy'n chwarae heddiw. Mae wedi bod yn rheolwr yma yng Nghaerfyrddin ac wedi chwarae i'r seintiau newydd pan oedden nhw'n Llansant Ffraid. Lea at King. Mae ta King yn cyflymu. Mae'n mynd I hun o bosib. Na, mae o yn defnyddio Holden. A mae Thomas yn gorfod arbed yn dda o gynnig Luke Holden. A dyna'r agosa. Mae'r seintiau wedi dod at sgorio. A rwan dyma chi Wild. Wild ar cyfle. Mae Wild yn sgorio. Wel, be oedd amddiffyn Caerfyrddin yn ei wneud? Dyna chi ddechrau i'r ail hanner. Dim rhyfedd bod golwr Caerfyrddin Neil Thomas yn edrych yn syn. Mike Wild yn sgorio I 7fed gôl y tymor yma, a ni wedi cael chydig dros funud yn yr ail hanner. Neb yn ei farcio fo, ac oedd hi'n dasg hawdd I Wild sgorio ei 6ed gôl yn y gyngrair y tymor yma. Richard Hughes yn methu a chyrraedd na, a Neil Thomas yn y gôl yn methu a gwneud dim I rwystro Wild rhag roi'r pen campwyr ar y blaen. Dyna chi hwb iddyn nhw.
Carter yn ceisio dod o hyd i Wild ac yn alawio. Mae hon yn eiliad bryderus i chwaraewyr Caerfyrddin. Mae'n rhoi digonedd o chwaraewyr yn y mur amddiffynol i wynebu'r gic rydd yma rwan. Ai Rysgo yn Holden fydd yn cymryd y gic yma. Rysgo sy'n ei chymryd i dod i ddim y gic ora. Mae wedi cael ei chlirio. Mae'n cyn belled â King. Mae hwnna'n groesio da gan King. A mae'r bel yn cyrraedd Stephen Beck. Ac mae Beck wedi dyblu mantais y Seintia. Mae nhw'n mynd o nerth i nerth. Mae'n mynd ar chwal i Neil Thomas a'i dîm. A gyda llai na 5 munud i mynd yn yr ail hanner. Mae'r Seintia trwy Stephen Beck di sgorio ei hail gol mewn llai na 4 munud. Ac mae'n argoeli'n dda iddyn nhw. Mae'n edrych yn ddi i Gaerfyrddin. Oedd hi'n dasg hawdd i Beck. Oedd hi'n neb i rwystro fo. King yn creu. Bale yn syrthio'n dda i Beck. Brace yn methiau i rwystro fo. A Brace hefyd yn dangos i rwystredigaeth wrth i'r Bale fynd i'r hwyd. Seintia ar y blaen o 2-0. Beck i Rysgo. Rysgo o di cyrraedd un. Rysgo meddwl yn mynd i hun, ond yn lle hynny mae'n pasio i Beck. Beck ar croesiad Wild! A bron a sgorio'r drydedd. Oedd hwnna'n symudiad hyfryd. Mae'r peryg yn parhau. Mae gan Beck. A mi ddoth Wild y fanna o fewn trwch blewyn i sgorio'i ail gol o ar drydedd i'r Seintia. Ac mae'r Bale yn mynd am gic gornel oddi ar Richard Hughes. Cic gornel gynta yr ail hanner i'r Seintia. Holden sydd wedi cymryd y gic. Mae wedi tharo hi i Lia. Lia i Holden. Holden ar croesiad. Hancock yn clirio. Mae'n gybellid a King! A mae King wedi sgorio y drydedd i'r Seintia. Gol gynta Chris King ers mis Chwefror. Wel, di reolwr yma'n mater rhyw lawer. Ken McKenna, ond mae King wrth i fodd. Mae gyd chwaraewyr o wrth i bodd a dim rhyfedd. Mae nhw wedi sgorio ei trydydd gol o fewn 10 munud yn yr ail hanner. Holden ar croesiad. Hancock yn ceisio clirio. Mi ath i at Chris King a dod am gobaith i Neil Thomas i rwystro fo rhag sgorio. A thybed be sy'n mynd trwy feddwl cyn reolwr Caerfyrddin Mark Jones. Yr adeg yma flwyddyn yn ôl pan gafodd Caerfyrddin gêm ddi-sgôr yma yn erbyn y Seintia newydd. Fo oedd reolwr Caerfyrddin. Ac mae o'n gwylio y tîm y buon reolwr arnyn nhw'n cael cweir ar hyn o bryd. Chydig dros 2 funud o'r 3 chwarter awr yn yr ail hanner sydd ar ôl. Y Seintia newydd yn closio at driftpwynt hynod o bwysig iddyn nhw. Gofio bod Caerfyrddin yn uwch na nhw yn y tabl cyn y gêm, a dyma chi gyfle'n 4edd gol falle. Beck, o sgiliau hyfryd gan Beck, a Beck o'n gorfodi'r arbediad da, mae rhaid deud gan Thomas. Wel, o Beck di gwneud y gwaith caled. Cottrell i Caerfyrddin. Chydig yn rechel i Hicks. A dyna ni, y chwiban ola ar ôl ail hanner gwych i'r pencampwyr y Seintia newydd. Dyna'r chwaraewr sgoriodd i gol gyntaf nhw, funud yn unig ar ôl yr egwyl Mike Wild. Y gol ddari rhoi nhw ar ben y ffordd. Fantastic win, you know. In the past we haven't had a good record here. When we've come down, Mark Jones has always been ringing me all week, and it's been like a war when we've come here in the past, to be honest with you. So it was nice to come here. Without that little rivalry of having a good friend in charge. I'd like to think that we tired them out in the first half, and then that's where we got a little bit more joy, a little bit more time on the ball and that, and we managed to sneak a couple of early goals, which is always good in the second half, and it settles you down as soon as the first goal goes in, and especially when the second goes in straight after. It made us feel more comfortable. Wel, yn mwy after the game, roedd yn happy gyda performiad, ond ar ôl yr egwyl, diffyg canolbwyntio, 5 munud, 2 neu 3 gols mewn y rwyd. Ar ôl hynny, mae'n anodd iawn dod yn ôl y game. We looked a little bit tired in the first half, and it was a long journey down this morning. You know, it was a difficult journey down this morning, and he looked a little bit tired. And I said to them, if you win today, you can have Monday off, and I think that's what done the trick.